Архонкӕйӕ ацыдысты ерыстӕ мотокроссӕй. Цӕгат Кавказы федералон зылды кубок ӕмӕ республикӕйы турнир рамбулынмӕ сӕмбырд сты дӕсгай спортсментӕ. Мотоциклистты адих кодтой цалдӕр къордыл, 15 минутмӕ сӕ хъуыд алыхуызон цӕлхдурты сӕрты ахизын. Ерыстӕ бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Ӕфсӕн бӕхы рохтыл Парсиаты Алыксандр хӕцы йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ. Уарзы мотоцикл ӕмӕ йыл зӕрдиагӕй дугъ кӕны. Йӕ бинонты хсӕн та мотокроссӕй алы рӕстӕджыты архайдтой фондзӕй. Се хсӕн ацы спорты хуызы Ирыстоны хуыздӕр минӕвӕрттӕй иу Парсиаты Руслан. Ӕнӕниз цардуагыл хӕст куы уай ӕмӕ ма дӕ архайд зӕрдӕйӕн ӕхцондзинад куы хӕсса, уӕд амондджын адӕймаг дӕ, зӕгъы Алыксандр. Абон ерысты архайы дӕсныты ӕмрӕнхъ. Ацы спорты равзӕрстон ӕмӕ мӕ хистӕр Руслан уыди Парсаты союз рӕстӕг дӕр сси чемпион. Мӕ йоцы фӕндагыл мӕнӕ бинонтӕ сымбырд вӕййӕм, йом фӕбадӕм, ӕндӕр нӕ мӕ йӕ уарзӕм, афтӕ нӕ кӕстӕртӕ дӕр нӕм кӕсынц. Мӕнӕ ардӕм та цыдысты Уӕрӕсе, нӕ алыварс цы республикӕтӕимӕ. Зонӕм кӕрӕдзимӕ, ерыстӕм ссыдысты, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд. Уӕвгӕ ерыс кӕнын чи уарзы, ахӕм спортсментӕ Ӕрхонкӕ ӕмӕ мотодроммӕ чысыл не рбамбырд. Се хсӕн куыд сабитӕ, афтӕ мотокроссы ветерантӕ дӕр. Сӕ тыхтӕ бавзӕрстой дӕс къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Мотоциклтӕ хуымӕтӕг не сты, хицӕн кӕнынц егъау тыхӕй. Ам уыцы-иу рӕстӕг ацыдысты республикӕйы зымӕгон чемпионат ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды кубок. Спортсментӕн мотокросс ӕрмӕст дӕсныйад нӕу, дугъгӕнгӕ равдисынц се нкъарӕнтӕ, кӕм маст, кӕм циндзинад, иу та сӕ кӕны тагъд цӕуынмӕ уарзондзинад. Мотоциклты хъӕлӕбамӕ хъусгӕйӕ ацы спортуарзджытӕ цымыдисагдӕрӕй кӕсынц дугъмӕ. Ерыстӕ райдыдтой цалдӕр уысмы размӕ, йӕ архайджытӕм 15 минуты дӕргъы ӕнхъӕлмӕ кӕсы фыццаг фӕуӕвыныл тох. Ис дзы сӕдӕгай километртӕ ӕмӕ дӕсгай цӕлхдуртӕ. Тынг цымыдисаг у. Мотокросс парахат у республикӕйы. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ йӕ архайджытӕ фылдӕр кӕнынц. Цӕгат Ирыстоны командӕ нымад у хуыздӕртӕй иуыл. Архайджытӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды минӕвӕрттӕ, се хсӕн спорты дӕснытӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы уӕлахиздзаутӕ дӕр. С 2001 года занимаюсь, уже больше 20 лет. Приехали потренироваться, получить удовольствие, поддержать мероприятие. Вот чуть-чуть бы солнышко поменьше, не было бы грязи, вообще было все замечательно. Ну, погода хорошая, тепло. Мадзаларазджытӕ физкультурӕ ӕмӕ спорты министрад, уыимӕ республикӕйы автомотоспорты федераци Ерыстӕ бабастой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бонимӕ. Федераци дӕсгай азтӕм дугъгӕнджыты фӕлтӕртӕ иу ӕмӕ дыууӕ не схъомыл кодта. Сӕйраг тӕрхонгӕнӕг Вячеслав Фисенко куыд зӕгъы, афтӕмӕй мотоцикл дугъы уайынмӕ ӕппыныдзух хъуамӕ цӕттӕ уа. Должен быть постоянно готов, и спортсмен должен постоянно быть готов в любую погоду, какая бы ни была. Потому что это мотокросс. Там нету погоды вообще, хоть град, хоть снег, хоть что. Должен выехать и проехать. Где-то в пределах 30 человек. Регион наш Северокавказский, Южный федеральный округ, Волгоград, Ставропольский край. В общем, в пределах 30 человек участвует. Цӕгат Кавказы федералон зылды ерыстӕ цӕуынц ӕрвылаз. Ацы спорты хуызӕн нӕ республикӕйы хъӕугӕ уавӕртӕ ис. Къуылымпыдзинӕдтимӕ фӕндӕгтӕ алыхуызон цӕлхдуртӕ ӕмӕ цӕхгӕрмӕ ссӕуӕнтимӕ. Дарддӕр ма афӕдзы дӕргъы ӕппынкъаддӕр ацӕудзӕн фондз турниры. Дзӕцъойты Фатимӕ Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ.